Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Et aujourd'hui, eh ben, nou néna kèlkin ke zot i koné bien, kèlkin, la pa bezoin de moun, li, parske li i marsh tousèl, li, hein, sa son afèr, sa, hein. É an plis, li na kouraz. An tou ka, mi plézant pa avèk li, parske avèk li, fo pa tro plézanté. Kan ou oi lo gabari lo boug, mi pa tro plézant avèk li. Li apèl Joël Lamonge, zot i koné, hein, Joël Lamonge. Koman i lé, Joël ? Sa va, sa va, ou lé bien, ou ? Sa va, sa va, i fé plézir anou d'avoir aou zordi avèk nou dan sèt émision Zigzag, hein. Mi di toultan Zigzag, sé in ti kou a droit, in ti kou a gosh, hein. Oui, oui. Mé sé zis pou plézanté, parske Zigzag, kom in émision trè, trè sérièz, hein, ki parl de la kiltir an zénéral isi a La Rényon é dan loséan Indien. Alor, i pé parl de la mizik, kom zordi nou sa fé, oui, mé i pé parl osi de la kuizine, i pé parl osi de lar, de la koutir, oubien boug i zoué belot, koman i fé pou gingn in parti de belot. Anfin, i pouré alé dan tout lé sans. Alor, zordi, dan sèt émision Zigzag la, si ou lé avèk nou, sé pou fé in ti pé de live, parske tout bann mizisien lé la, hein, é lé avèk nou zordi, la nuit, o gran konplé, kom diré lé Malgash ki rogard anou laba a Madagascar, hein, é mèm nout zami malgash a La Rényon, kan tout lo moun lé la, i di konmsa, zot lé o gran konplé la. Zot lé o gran konplé, oui. O gran konplé, o gran konplé, hein. Alor, dé, troi morso k'ou la sorti sé dèrnié tan, épi apré in album k'ou la sorti, hein, Marsh tousèl, hein, Joël Lamonge avèk in 10 tit dési, hein. Oui. Nou va an reparlé talèr, mé o fil de sèt émision la, eh ben, tout bann dalon lé la, va ni shanté, hein, va ni shanté avèk nou, avèk in morso ki apèl Kritik o dépar. Apré, sera dan in soiré, Maloya, é apré, in morso, sa, mi koné pa, sé in ti morso, in ti zafèr a kèlkin ou de voizin. Mon voizin, oui. Dakor, hein. Alor, Joël, èksplik anou in ti pé. Dopi k'ou la komans shanté, dopi ou la komans avèk in morso far, lo morso, mi pans ke la fé ke tout lo moun la koné aou a travèr La Rényon, pi mèm dan la zone oséan Indien, mèm pli loin, an Frans osi, sété, oui, oui, sété lo morso Jessica. Jessica, le kouraz, oui. Ouais, ouais. Koman la arivé se morso la ? Zis, ou la fine èksplik anou, néna kèlk zané, mé èksplik anou, parske Jessica, sé déza, sé in istoir vré. Ouais, ouais. É donk, ladan, ou koné, moin, mi di prèsk tout lé shoz dan la vérité, dan la shanson, hein. Donk, tout lo moun i koné in ti pé, ba, na ankor in pé de moun, na ankor in pé de dout. Épi kan i demann amoin, i trouv amoin, i demann amoin si sèt shanson lé vré, mi di, oui, sé in istoir vré. Épi zordi, koi i devien Jessica ? Mé Jessica, zordi, lé gran, dé zanfan, i travay Sézène. Ah, parske Jessica, sété in pèrsone réèlman égzisté. Oui, oui, oui. Sé pa kom i fo ékri désou, toute ressemblance à des personnes existées ou existantes ne serait que pure coïncidence. Non, sé pa sa. Non, Jessica i égzis. Jessica, mé zordi, na dé zanfan. Ah ouais. Apré tout sé problèm la, zordi, èl na dé zanfan. Èl i travay, donk èl va bientôt marié, bientôt, é èl sera invité, bien sûr. É donk, ben, ou koné, donk, nou va alé mariaz. Ah oui, sa sera surtout, sera in gran évènman, puisque le mariaz de Jessica l'ané proshèn. Donk, ou voi ke mèm èl, èl la soufèr, mé èl na kouraz, èl na touzour kouraz. Épi èl lé marié l'ané proshèn, donk, É sa, sété la périod ousa ou té fé du maloya, koman dir, in maloya pur, oui, tradisionèl, sa, hein, sétadir ke dan le maloya, ou lavé le roulèr, lavé le kayam, lavé mèm le bob é tout. Oui, oui, oui. La té pur, té tradisionèl, tradisionèl, la, hein. Oui, oui. É sé dan in périod ousa le maloya lété pa kom mintnan, le maloya lété pa osi koni ke sa. Lavé rienk in parti de la popilasion té ékout, té zoué le maloya, mé in gran parti té ékout pa le maloya. Non, hein, non. É ou la su, avèk se morso la, fé an sort ke in pakèt de moun i èm se maloya la. Mé voilà, ben, ziska zordi, hein, donk, mi di aou ke mèm ke zordi, moin la pran, ma repran séga, é nana défoi mi kraz ankor an maloya, mé lé zan lé touzour, touzour intérésé. Épi si mi sort dan in soiré, ben, si mi shant pa sa, ben, nana moun lé pa kontan, i di amoin, ou sort pa la avan ke ou sort Jessica na kouraz. Donk, ouais, ouais, ouais. Zordi, ou shant pa Jessica na kouraz, hein, zordi, non, hein, pa, hein, mé ou na dé klip osi la-dsi avèk Jessica, hein, oui, oui, é ki pas d'ayèr shé nou, parske dèrnièrman, la ramèn anou pa mal de klip ki lé dan la playlist de Kanal Austral aktièlman la. Mé la, na in morso kritik, hein, parske ou i èm bien ou bann morso la in pé angazé, konmsa i di sa, hein, bann morso angazé, hein, sétadir ke kan na kèlkin i anmèrd, ou fé in morso dési. Tout à fait, tout à fait, oui. Moin, mi may pa, moin, donk, i sèrv arien, sa rod dézord avèk zot, donk, fé in morso pou li. Le bi, mi fé in shanson, é apré, ou retrouv aou dedan, apré, donk, voilà, ouais, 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 kan ou marsh dan le shomin, konmsa, in boug i gard in ti pé kouyon, la, li fé pèr in ti pé, parske si ou la, machin, va dir konmsa, ékout, ou anmèrd amoin, ma fé in morso pou ou. É Kritik, lé né koman sa ? Kritik, sé ankor, sé in zistoir fami, bèzman, hein. Donk, nana dé jenn ke ou la formé, épi zot i kroi zot lé pli for ke ou, épi zot i mèt zot tay matou, sa vé dir, zot i film zot zamal, zot sé koi. É apré, zot la di partou, mèt si Facebook, ke zot lé méyèr ke ou. Donk, dan la shanson, mi ésplik in ti pé, moin, la. Mèm ke ou fé sesi an mizik, la poin pli pli for, shakinn i fé la sienne. Épi mintnan, si ou lé méyèr, bin non, si la sèn nou va rotrouv anou. Dakor, alor. Donk, mi fé konprann in ti pé, an gro, lé pa la pèn li vant ali, piske marsandiz vanté na poin de valèr. Dakor, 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 in. É marsandiz valé, nou nora de la valèr la, parske la, ou rovien avèk tout bann lékip, in, zis le tan ou shanj in kou de t-shirt, ou romèt in not, é ansuit nou fé se morso. Anfin, zot i fé se morso avèk tout lékip, i apèl Kritik. Lé bon ? Kritik, oui. Ok, lé parti alor. Ou di ma kritik dan lo kartié. Zalouzi, maloki, sé zot i fé. Zot i fim sa mal tou lé zour. Moun i fé désann koté la kaz. Ou di la kritik dan lo kartié. Zalouzi, maloki, sé zot i fé. Zot i fim sa mal tou lé zour. Moun i fé dézord koté la kaz. Ében, nou rovoila, nou la rovni isi sur le plato de Kanal Austral apré se morso Kritik la. Alor, dan le group la, dan la formasion ke ou la fé la, kisa néna konmsa la ? Bon, ladan nou néna la batri, néna Eri. Ouais. Donk sé in trè, trè, trè bo batèr. La bas, néna Jean-Max. Ouais. Solis é gitar solo, néna Jackson. Klavié 1, néna Thomas. É apré, le vié pilié, sé Jean-Claude Aubin, sé Jean-François Aubin. Donk sé... É ben la, i shant, i zoué akout dopi pa mal de tan la. Hein ? Bon, dizon oui é non. Donk, mi di, ah ouais, mi té préfèr rod in group pou akonpagn amoin, konmsa, mi di, moin lé pli alèz, pa bezoin de tro de mayar, tu konpran ? Ouais, ouais. Parske ou koné koman la pou gard dé mizisien ki mèn kan mèm dé, troi lièv a la foi, é kan la bezoin de zot, é ben, i kour dèrièr. Ah ouais, ouais. Lé trè difisil d'avoir dé mizisien kan mèm, hein. É donk la, moin la trouv in group ke lé vréman sérié, épi, ben, i répèt, épi kan i ariv, le morso lé pré, épi voilà, donk, Dakor, alor, OK, alor, hein. É dé morso konmsa, ou néna in pagay, in pagay, in pagay. É mèm défoi, i ariv in ti anekdot, dan in soiré, par égzanp, ou fé in morso, hein, é ou apèl ali dan in soiré. Oui, hein, oui, dan in soiré, par égzanp, hein. É sé morso-la, lé isi de lalbom, sa, oubien sinon sé dé zinédi, sa, ke ou fé pou nou zordi la ? Sé la sorti sur lot albom, sa. Sur le proshin albom, hein, voilà, sur le proshin albom, hein. Oui. Nou, nou reparlra talèr de lalbom, mé la, nou revien avèk se morso-la, Dan in soiré. Kosa la pasé dan in soiré, la ? Dan in soiré, kosa la pasé ? Donk, ou koné, moin, parèy, moin, mi may pa pou dir la vérité, hein. Donk, si ou ékout la shanson, tout de suite, ou va konprann. Donk, ladan, sé zistoir d'in madam, rakont ninport koi, je ne sais quoi, épi son bonom lé in pé mantèr, mantèr, mantèr. Épi moin, mi may pa pou dir son kart vérité. Ouais, ouais. Épi, ben voilà, épi mi rakont in ti pé tout sak la pasé dan la shanson, koi. Ah, dakor, dakor. Donk, sé pou sa moin la mèt Dan in soiré. Dan in soiré. É voilà. Hein, toujour in ti séga mèm ? Séga mèm. Mèm. Le maloya, kosa la fé, ou la lès in ti pé de koté, oubien de tanzantan ou mélanz in ti pé ? Tanzantan, tanzantan. Ou revien toujour in ti pé, hein ? I ariv ke tanzantan, mé olié de fèr an séga, mi fé an vèrsion maloya. Donk avèk gitar. Ouais. Parske ou na pa linprésion défoi demoun, kan i parl de Joël Lamonge, i pans plis ke ou lé plis in Joël maloya k'in ségatié. Oui, fo dir ke moin, fo dir, moin sé in shantèr maloya, moin. Ouais, ouais. Donk, vé dir, fo pa dir ke domin matin, mi revien avèk in ot maloya. Mi prépar toujour aktièlman. Parske moin néna dé jenn, lé kan mèm bien formé. Épi, i demann amoin, mi di, bon, ékout, la mi zèr in ti pé, é apré, é poukoi pa lot proshin albom, in maloya pir, donk, ouais, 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 ouais. In albom antié, antié maloya. Solman dédié o maloya, hein. Ouais, piske néna dé prodiktèr ki demann amoin aktièlman in bon maloya. Donk, mi di, bon, ékout, mi prépar épi nou va voir apré. Dakor, alor, hein. Ben la, nou ékout tout de suite Dan in soiré, alor, hein. É nou va voir kosa la pasé dan se soiré-la. É ben, le tan tout banna i revien, apré nou retrouv apré. Alé, à tout de suite, alor. voilà, dan in soiré, zot la vi in ti pé dan in soiré, kosa i pé se pasé, i pé se pas bonpé de shoz dan in soiré. Sa i pé dir konmsa, oui. Tèlman de shoz ke dan in soiré, i gingn ékri in morso, hein. Oui, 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 oui. Ouais, i gingn ékri in morso dan in soiré. Mé ou na lékritir fasil, ou pa bezoin bonpé d'inspirasion, mi diré, pou ékri, ou ékri fasilman, hein, sé sa ? Non, mé sa i vé dir ke, Jean-Claude, bin, isi La Rényon, nou lé rish an évènman, hein. Ouais, ouais. Donk, ouais, ouais, i mank pa. I mank pa. Donk, na pa bezoin alé loin pou, voilà, ou pas la, ou voi, laba antrinn batay, pas laba, lot lé sou, laba antrinn dispité, pas laba, sa, donk, sak i fé la richès de La Rényon. Voilà, sé sa. Hein, sé sa. É sa, nou lé rish isi an évènman, donk sé konmsa mi ariv in ti pé a, épi, antan ti la di la fé, lot i rakont sesi, bon, de boush a orèy, ou ékout, ou pas, mé moin, koman la lorèy mizikal, mi antann loin, mi antann tout sak ou di, épi apré, mi kap in ti zafèr, in ti fraz isi, é mi fé in refrin, é lé parti. Ouais, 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 donk, ouais. Sé pou sa ke pou sort in album de 10 tit la, avèk ou, mi vé pa in instan, hein, in instan. Konbien de tan de préparasion pou sèl-la ? Sa, bin, ékout, moin, sé plito le soir, mi travay, moin, sé le soir, mi shèrsh in pé laranzman, tousa. É apré, kan tout lé fine paré, mi anrozis dési mon ti karon, konmsa, mon, konmsa, mi fé konmsa. É apré, mi amenn an studio, apré, la, mi sa travay laba, ouais, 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 dakor, alor. Le titre de l'album s'appelle Mon voisin. Mon voisin. É anrezistré avèk Sanji, laba, Saint-Joseph. Saint-Joseph, oui. É toujour fidèl a Sanji, hein. Toujour fidèl a Sanji. Ouais, ouais. Kan la fé, kan mi shant pa, lékip ki gingn, hein. Ouais, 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 ouais. Donk, voilà, hein. Dakor, alor. É kan ou ariv laba, tout lé préparé déza ? Tout lé paré déza, donk nou travay ansanm, nou délir ansanm. Ouais, ouais. É lé zinstriman, sé ki ? Sé Sanji osi ki fé lé zinstriman, ouais. Sé li ki fé, voilà. Donk, nou vé dir, sé marmay, lé ankor jenn, mé sé in gran mizisien, sé in gran, donk, é mèm kan ou bezoin fé in maloya, sé li osi ki fé lé bien. Oui, sé li ki, li ariv a fé du séga, du maloya, tout avèk li. Si, li fé le kayanm, li fé tout, mé solman, li préfèr ke sé ou ki zoué out instriman, piske lé myé, lé pli vivan osi, ou konpran ? Ouais, ouais. É défoi, i ariv aou, défoi, ramèn le bann mizisien an studio pou zoué dirèkteman ? Oui, oui, mi amenn bann mizisien déza pou fé la zakèt le pli gro. Ouais, ouais. Sa vé dir, ni kap tout le moun, hein, ansanm. É sé apré, ni travay in par in, apré, dési, konm tou lé soir, é shakinn i vien son tour apré. Ouais, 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 ouais. Hein, sé vré ke Saint-Joseph lé in ti pé asé loin, an plis, dan lé o de la krèt la-o, donk, mi koné ousa i lé, hein, mé an tou ka, défoi, i vo myé fé le déplasman épi fé in bon travay, oui, bien sir, in bon travay konmsa, parske avèk Sanji laba, son travay lé kan mèm de kalité, hein. Oui. Voilà, voilà, voilà. Alor, nou dizé talèr ke Joël Lamonge lété avan tou kèlkin ki fezé du maloya, lé vni in ti pé avèk du séga, mé le maloya, sé in afèr ki mank aou mèm, sa, hein. Tèlman ki mank aou, na in morso la, i apèl Maloya. Oui, le tit, sé Maloya. Sé le tit Maloya é la mizik, sé pa tro Maloya. Non, sa, parèy, mi antrinn, sé in mésaz ke mi fé konprann in pé bann jenn la. Sa vé dir, moin, sé familial, moin, sé pa distoir de zafèr, moin. Mi fé konprann in ti pé, maloya, sé mon zanfan, maloya, sé sesi, maloya, sé sa, tu vois. Donk, mi ésplik azot in ti pé ke moin la grandi ladan, moin, sa vé dir, sé in patrimoine, tu vois, le maloya. Ouais. Donk, mi fé konprann azot in ti pé, a travèr la shanson, é kom mi pans in ti pé, donk, sé mon trik amoin. Zordi, ou pé pa dir ke sété tèl shoz. Avan ke ou fé sa, i fodré ou rogard in pé lé zansien, koi la fé, koman i fé. Donk, mi rogard toujour é mi koz pou moin, mi gard pou moin, mé zot i grandi, komans konmsa, sé zot, sesi, sela. Donk, mi di, sé pou sa, moin, le tit Maloya, é sé dan la shanson ou va voir vréman sak mi di dedan. Dakor, alor, OK, bin, sak nou fé, sé ke nou rapèl banna, hein, épi apré, i revien avèk se morso, se nouvo tit, Maloya, ki lé pa sur l'album osi, sa, hein ? Oui. Hein ? Non, lé pa dsi, sa, lé pa dsi non pli. Tout bann morso nou ékout la, la, sé dé zinédi, sa sera pétèt sur le prochain album, mé an tou ka, sé dé morso ki va fé anou le plézir de vnir shanté sa an avan-premièr shé nou, la, dirèkteman, hein. Alé, nou fé sa. É dopi tan pti, mi lé andan la mizik, anvi, sé mon pasion. Mi fé sa, i fé konm mars tousèl, pou ke kan i fé lintérésan. Mi rapèl ankor kan zot lété la, kan le soir nou té zoué maloya. A troi ansanm té té vèy anou, koman ti sa va répété. É dopi tan pti, mi lé andan la mizik, anvi, sé mon pasion. Mi fé sa, i fé konm mars tousèl, pou ke kan i fé lintérésan. Mi rapèl ankor kan zot lété la, kan le soir nou té zoué maloya. A troi ansanm té té vèy anou, koman ti sa va répété. Maloya, maloya, mon garson. Maloya, maloya, mon zanfan. Maloya, maloya, mon garson. Jean-Pierre Eddy, Dalon Stéphane, nana Sandra, Alexandre osi, Noël èk son group Mars Tousèl. Aloya maloya mon garson, aloya maloya mon zanfan, aloya maloya mon garson, aloya maloya Mars Tousèl. Aloya maloya mon garson, aloya maloya mon zanfan, aloya maloya mon garson, aloya maloya Mars Tousèl. Roulé ! Mé pé inport ousa nou lé, maloya va touzour fé dans azot. Kot i pé di sa zot i vé, Mars Tousèl lé touzour la mèm. Ékout Emmanuel, Tony, Patrick, Jean-Pierre Eddy, Dalon Stéphane, nana Sandra, Alexandre osi, Noël èk son group Mars Tousèl. Aloya maloya mon garson, aloya maloya mon zanfan, aloya maloya mon garson, aloya maloya Mars Tousèl. Aloya maloya mon garson, aloya maloya mon zanfan, aloya maloya mon garson, aloya maloya Mars Tousèl. Aloya maloya mon garson, aloya maloya mon zanfan, aloya maloya mon garson, aloya maloya Mars Tousèl. Aloya maloya mon garson, aloya maloya mon zanfan, aloya maloya mon garson, aloya maloya Mars Tousèl. Maloya. Maloya. Maloya zoué a la fason séga in ti pé osi, oui, hein ? Le maloya lé zoué san batri. Ouais, ouais. Sa vé dir avèk roulèr, ouais, ouais, kayanm, banbou, é apré lé zinstriman, gitar bas, voilà. Donk sé maloya éléktrik, voilà. Voilà, hein. Donk, konm i diré, i pouré apèl sa in séga maloya. Oui, in séga maloya. In séga maloya, hein. Donk, plito, voilà, plito bien ritmé, ouais, ouais, pou bien konprann sak mi di dedan. Donk, ouais, ouais, mi di bien maloya, maloya, mi di maloya, maloya mon zanfan, maloya, maloya mon garson, maloya, maloya mon zanfan, maloya, maloya Mars Tousèl. Donk mi fé konprann in ti pé. Donk le maloya, sé pou moin, sé kékshoz k'i fo rèspèkté déza. É pi, ou pé pa dir ke, ah, mi fé maloya, mi fé maloya, maloya. Non, le maloya néna in sans a fèr. É pi, mi ésplik bien dan sèt shanson-la, le maloya, koman i fo traduir ali, koman, donk, ouais, fo bien ékout la shanson, va konprann apré. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, hein, donk dé shanson ke, konm nou la di talèr, ke nou va voir dan in proshin album, pétèt, si Bondié na pitié, mé an tou ka, i paré ke Bondié nora pitié parske in proshin album, é bin, lé pou bientô, parske si nou kont bien, konbien d'album ou fine sorti, ou, Joël ? Sa sé le 12èm. 12èm. Oui. Mon noir la di konmsa, kan i yèm, i kont pa, hein, mé, erèzman, ou gingn ankor konté. 12 album, hein, 12 album. Sa sé le 12èm, ouais. I prouv le nonb d'ané ke ou lé la, ou lé dan la mizik, isi a La Rényon, ke ou lé dan sak i apèl le péizaz mizikal de La Rényon, hein. Ouais. 30 an déza, hein. Plis de 30 an de karièr, oui. Plis de 30 an de karièr déza, hein. Ouais. Avèk, poukoi pa in 13èm album la proshèn foi. Poukoi pa, oui. Mé ou koné, défoi, i fo sort le 13èm, mé la di, le 14èm dirèkteman. Sé konm dan lé shanm d'otèl, sa, hein, dan la poin niméro 13 dan la shanm d'otèl, hein. Oui, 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 ouais, ouais, lé vré. Bref, ti plézantri konmsa. Domaz ke la poin dé niméro si lé album, hein, niméro 1, niméro 2, niméro 3. Voilà, voilà, voilà. É donk, du kou, bin, nou sa fini la, parske dopi talèr, nou diskit, nou koz, nou shant, nou fé de la mizik é tousa. É bien antandi, le tit de out album i apèl Mon voisin. Mon voisin. Donk, nou la fini par se morso-la, hein, Mon voisin, hein. Ouais, ouais, Mon voisin, oui, oui. Voilà. Mé i fo dir ke lé jan ki la bezoin ékouté, i rogard anou, ke lé pa La Rényon, mé lé ayèr, i vé konèt in ti pé plis sur Joël Lamonge, i pé bien antandi rogard Kanal Austral, nou na de la shanson tou lé zour ki pas shé nou. Tout à fait, tout à fait. Mé apré, ou pouré alé osi sur Internet é tap LP, pardon, Mars tousèl, Mars tousèl, ouais, hein, Joël Lamonge, é apré, i pé retrouv tout bann morso, parske ou néna, ma lé parti in ti pé avan lémision la, rogard in ti kou sur internet, kosa néna sur Joël Lamonge, mé néna tout in vi, hein, néna dé paz é dé paz, hein, é... Ouais, ouais, ouais. Sa vé dir, néna dé pèrsone ki suiv in ti pé dopi le début ziska la fin, voilà. É apré, la foi, i anvoy amoin tout lé zarshiv, tout, moin lé étoné, puiske sé dé vié, vié, vié trik. É donk, la, vréman, lété, donk. Ouais. Alor, pran pa mal, nou néna in émision gramoun shé nou, hein, ki apèl Oté La Rényon, hein. Sé in émision ki égzis dopi, bon, dopi trè, trè lontan, dopi plis d'in dizèn d'ané, shé nou, sa, Oté La Rényon, sé tout lé zansien klip, lontan, lontan, lontan. Ébin, ou fé inn dé morso ki fé parti de sèt émision-la. Ah bon ? Pou dir dopi konbien d'tan ou lé la, isi La Rényon, hein, voilà. Voilà, voilà, voilà. Donk, nou di a tout le moun, ébin, lalbom lé disponib in ti pé partou. Ouais. Hein, oui, sa, oui, i pé retrouv ali partou. Fine arivé, ou fine, lé partou, ouais. Voilà, hein. Lalbom lété anrozistré shé Sanji, mé lété produi dirèkteman par ou mèm, oubien ? Par moin mèm, oui. Ouais, oui. Ah, dakor, ok. Produi par ou dirèkteman. É apré, dési, nou fé in ti koukou a Claudia. Claudia, oui. Hein, épi a out garson, lot koté. Le ti Joël Lamonge, le ti bientôt, bin, fé shemin pou zot, donk pétèt pli tar, sé li va reprann in pé le rolé. Ouais, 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 exactement. Apré, nou profit osi pou fé in ti koukou a tout lé jan avèk ki ou travay, la méri de Étang-Salé, oui, Étang-Salé, bien sûr, tout lé kolèg, tout sa, ainsi de suite, voilà. Épi tout lé pèrsone ki soutien amoin in ti pé, hein. Voilà. Donk, épi, i fo dir osi, na Kanal Austral, ou koné, moin lé prézan la-dsi, donk, Richard dèrièr ki tien bon, la teknik ki tien bon, donk, voilà, osi, na Julie osi, ki donn in bon kou d'min osi, donk, sa, mi tien a remèrsié sinsèrman Jean-Claude Godin, Kanal Austral, Richard, Julie, donk, gro, gro, gro big up azot, parske san zot osi, ou koné, nou lé zartis, mi pans pa si nou lavé sèt shans-la, hein. Donk, in gran mèrsi azot, hein. Ok, alor, bin, super, alor, tout sa, alor. Ékout, Joël, nou té dan in émision i apèl Zigzag, mé dé zigzag nou la pa fé tro, hein, nou la suiv karéman in bone lign de konduit la. Épi apré, nou fini avèk se morso ki apèl Voisin, la. Bon, zis dé mo sur se voisin la, hein. Sété vréman in fé réèl osi, sa osi ? Sa, sé in fé réèl. É tout le moun i pé aprouvé. É ke moin, moin la prouvé osi. La, moin la tourn le klip dimansh. É atann aou dan le moman ki vien la, ou resoi le trik. Le klip, ouais. Le klip. Donk, mi pans ke ou sra le promié a gagné. Donk, ézit pa. Puiske LMPX la apèl amoin talèr la. Ouais, ouais. La di amoin konmsa la, i fo ni vizioné. É koman la di ali, moin sré sur, avèk ou, Jean, donk, moin di aou, si ou resoi kékshoz, mi difiz tout de suit. Donk, ou difiz tout de suit. Lé bon, alor, hein, lé pa sansiré, mon voizin, hein, non. Non, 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 non. Donk, ézit pa, donk, mi di aou, lé parti. Le CD, i marsh kan mèm asé bien osi aktièlman. Donk, mi éséy fé an sort ke, sa vé dir, lé distribitèr i di amoin, alé pa tro vit pou ke i ariv in pé ziska moi de désanm. Mé kom i sava, donk sa tro vit. Ah ouais. É donk, ou koné, kan i vann, vo mié alé, vo mié alé, ouais, donk, kan lé sho, fo bat ali tout de suit, parske apré, kan i refroidi, épi bon, apré, voilà, donk, voilà in ti pé an gro, ouais, hein. Julie, talèr la di amoin konmsa, li voudré fé in ti koukou a kèlkin ke li èm bien, laba, out matant. Ah, oui, lé vré, lé vré ke, ah ouais, lé dé i antann bien sa, hein. Voilà, voilà, Julie i antann bien avèk out matant, ouais, i antann bien kan ou kozine, oui, oui, oui. Souvan, i di amoin, si mi trouv Julie, di Julie, oubli pa, donn amoin bonjour, parske mi koné pa, mi antann bien avèk se fanm-la, mi koné pa, kan ou koné, sa lé konmsa, sa, voilà. Madame, li mank pa. Ok, apré, nou fé in ti koukou osi a Daniel, Daniel Fève osi, fé in ti koukou osi, Daniel, donk, ok, alor, ok. Bin, ékout, Joël, nou lès anou la-dsi, sur se morso-la, Mon voisin, zot i revien avèk tout lékip. Apré, bin, nou fini la-dsi, alor, lé bon ? Ok. Ok ? Ok, bin, nou retrouv in proshèn foi dan in nouvèl émision. Alé, à très bientôt. Koméraz koté la kaz, la mon voizin i fé makrotaz. Rienk pou in ti morso la tèr, li fé min tor èk son matant.